Aallakaatitami uani sammisassavut assigiinngillat, aalisakkanik tunisassiornermi ilinniarfik, ATI, sumut allamut ApS, timersorneq takornariaqarnerlu paasissarsiorfigissavagut. Meeraaqqat 80-it siorna Maniitsumi inuusimasut kommunimi inuit allattorsimaffiannit nalunaarsorneqarsimapput. Meeraaqqeerivimmiilernissamut utaqqisut 72-iupput meeqqerivimmut quliullutik. Meeraaqqerivinniittartut meeqqerivinniittartullu katillugit 269-iupput. Meeqqerivimmi ajamiittut erinarsorumatoorujussuit pulaallatsiarpagut. Norgemi naluaqarpoq inuugutit pingasut ataata anaana piarannguallu. Ataata qatituuvoq anaana qataavoq piararlimi kigami nipaqanngivippoq. Meeqqerivimmi ajamiittut pulaaratsigit nukappiaraq nalliuteqqammersoq tunisilluarsimaqisorlu oqaloqatigaarput. Qassinik ukioqalerpit? Sisamat. Sunik tunisippit? Pinngusaq, pinngusaq, guuti, atisat. Ussaan. Suunuku uku atoritit? Taalipi. Ha? Sammaana. Atu kiina takulaartigu. Aajuna sisamanik ukioqalersimaasoq. Kikkut aggerpat? Ilakka, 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 ilakka. Meeraqatik. Pulaarrakka. Qaliannukaallutik. Sulerippat? Pinnguarpugut. Qanilaarami qaaqquai. Kaffisoriartortut amerlappat? Maniitsumi inuit 3000-ingajaat najugaqartutut allassimasut Kangaamiuni Atammimmi Napasumilu katillugit 749 najugaqarput. Maniitsumi atuarfimmi kilaaseeqqami 440 missaannik atuartoqarpoq, ilinniartitsisullu 45 sulisuusut qulit missaat amigaatigineqarput. Atuarfiup pisortaata Ivan Bentsenip oqaatigaa. Maniitsoq illoqarfittut 1984-imi ilinniarfeqarfinngorpoq. Ilinniarfeqarfik meeqqat atuarfianeersunit siornatsigut ineqarfiusimavoq. Aalisakkanik tunisassiornermut ilinniarfimmi, tassa ATI-mi, ilinniartut massakkut 40 missaanniipput. Taakkulu illoqarfimminngaanneersuunngikkunik nujaqarfimminngaanneersuusarput. Ilinniartullu amerlanerit sumut ingerlaqqissanerlutik siunniutereersimavaat. Uanga nuannerivara maani atuarluni nuannersorujussuaq. Assigiinngitsorpaalussuarnik suliaqartarasi, massakkununnga sulilerisusi? Una natriumhydroxid imaat muulia nassaariniarlugu qanoq sakkortutiginersoq. Taava qalipaat atorlugu, qalipaataarput taava allassuarput uaniittoq normut. Taava kisillugu. Fai assigiinngitsut ingerlattannguatsiarassi suna illit soqutiginerpaaviuk? Immaqa tamaasa ajunngillat. Ajorinngilara. Ilinniarnerup naammassigukkit sumut qinnuteqassamaarpit? Produktionsteknikeri nuannerunartippara. Sulerisaramik? Soorlu fabrikkimi raajaleriffimmi produktioniani nakkutilliisoq. Ilinniarnerit maani qanoq iligiviuk? Nuannertorujuuvoq pissarsiaqarnartorujuullunilu. Fai assigiinngitsut ingerlattarassiit sorleq illit nuannarineruiuk? Massakkut suliaq nuannaaq mikrobiologi, kemi, fysik. Tamaasa nuannertorujuupput. Qaqugu ilinniarnerit naammassissuit? Aappaa. Arlaannik ingerlaqqissamaarpit? Eqqarsaatigaara ingeniør, taava qanittumi praktikeratta pinngortitalerfimmiikkatta biologi aamma pilerigaara. Ilinniarnerit naammassigukku sumi imaluunniit ingerlaqqissamaarpit? Tassa uanga ingerlaqqerusuppunga hospitallaborantimut. Taavalu naatsorsuutigaara maani naammassiguma ukiut marluk atuaqqissallunga København. Maani fagit assigiinngitsorpaalussuit ingerlattarpassi massakkut laboratoriami suliaqarpusi. Fagini sorleq nuannarinerpaaviuk? Tamarmik nuannaraakka kisianni kemi ajornartorsiorfigitartarakku taanna pimoorunneruniarsarissavara. Ilinnialersussat imaluunniit maani ilinniarusulersinnaasut qanoq illit siunnersorusuppigit? Uanga siunnersorusuppakka meeqqat atuarfianni karakterit naammaginanngippallaarpata. Taava maani aamma forskolertoqartarami ukiup affaa. Karakterinik pitsanngorsaallutik. Taanna siulliullugu tigoqqullugu. Imaattoq aallartiinnavilluni ukiut siulliit oqimaataarami. Taavalu ilinniagassarpassuit qaleriiaatiinnaasattarlutik sukatarnertorujussuugamik. Qaqugu naammassissuiuk ilinniarnerit? Aappaaki. Sumi atorfininnialussamaarpit? Eqqarsaatigivallaanngilara suli sumi atorfinissanerlugu. Qanormi igiviuk maani atuarneq? Ajunngilaq. Nuanneqaaq. Paasisassat amerlanermut ajunngilaq. ATI-mi pisortaq Michael Christensen oqarpoq ilinniarfimmi suli inissaqarluarmat qinnuteqartoqarsinnaasoq. På selve teknikeruddannelsen, der har vi også en rimelig søgning, men jeg vil da godt sige her og nu, når vi har chancen for at få det sagt ud, at der er stadigvæk pladser på vores teknikeruddannelse. Så hvis der sidder nogle unge mennesker, særligt nogle GU'ere, som måske har gået et par år uden at få brugt deres studentereksamen til noget, så synes jeg, de skulle få søgt ind på ATI og få sig en uddannelse. Tunisassiorfinni teknikerisatut qinnuteqartartut amerlagaluartut suli qinnuteqartoqarsinnaavoq. Ilinniarnertuunngorniarfinni naammassisimasut sulilu inuussutissarsiummut ilinniaqalersimanngitsut ATI-mi tunisassiorfinni teknikerisatut qinnuteqarsinnaapput. Taamatut ilinniaqarsimasut kommunini tunisassiorfinnilu pisariaqartinneqaqigamik suliffissaaleqineq ajorput, ATI-mi pisortaq Michael Christensen oqarpoq. ATI-mi ilinniartitsisut tamarmik qallunaatut oqaaseqartuusut katillugit arfineq-pingasuupput, taakkulu ingeniøritut, biologitut allatulluunniit ilinniagartuujupput. Pitsaassutsiliinermi aalisakkerisuunertulluunniit ATI-mi ilinniaqarsimagaanni avatangiiseq samminerullugu ukiarumit ilinniaqqittoqarsinnaalissaaq, tassanilu sukumiinerusumik sammineqartartussaapput eqqakkat, imeq sulinermilu avatangiiseq. Ilinniarfissaq nutaaq miljøtekniske efteruddannelsimik taaguuteqarpoq. Tassanilu ilinnialerumaartussat ukiup affaa ilinniareerunik kommunini atorfinissinnaassapput, ATI-mi pisortaq Michael Christensen nassuiaavoq. ATI-mi ilinniarfissat ilinniaqqiffissallu pillugit annerusumik paasisaqarfigerusukkukkit una internetsimi quppiinnarsinnaavat. ATI-minngaanniit sumut allamut APS-imut ikaarsaariarta. Sumut allamut APS-i Maniitsumiittoq siorna novembarip pingajuanni ammarneqarpoq, sisamanillu sulisoqalereerluni. Meeqqat inuusuttullu atuisartuunerusartut ulluinnarni aqutsisoq oqarpoq. Massakkununa sulerisutit? Pillertunga. Qanoq akulikitsigisumik maaniittarpit? Assi. Naluara. Nuanneq maaniilluni? Aa, aju. Maaniikkaangami spillernerusarpit? Ilaanni. Massuma ammarneraninngaanniit maaniittaleravit, arlaatigut internettikkut arlaatigut ilikkagaqarpit? Aa. Suuppat? Arlaajut amerlanermut. Iluak. Arlaliullusi spillertarpisi unammillusi? Aa. Qanoq ippa? Nuannersorujussuuvoq. Qujanartumik malunnarsisimavoq piffissap ingerlanerani makku oqarutta naligisagut utoqqaanerumaat imaluunniit utoqqaliarsaalersoq qarasaasianik misilittagaqarpianngitsut. Tamakku soqutiginninnerminnik takutitsisalerput. Taavalu imaattoq maskiinanik atuisalerlutik, arlaannik qinerlerniaraangamik imaluunniit allaannarniaraangamik. Tassa ataatsimut isigalugu innuttaasut ajunngitsumik tigunikuuaat. Sumut allamut ApS-ip atuisartunit ornigarluarneqartarnera taamaaginnassappat siunissami aningaasatigut amigartoorfiusannginnissaa ilimagineqarpoq. Imminut napatissinnaanissaa taanna ilimanartorujussuuvoq. Massakkut qaammatit pingasut ammanerani siullermi aningaasat isertartut annertusiartorusaarsimapput. Kisianni suli aallartinnermi aningaasartuutaasut taakku amerlaqisut matussuserniarnerat ajornalaarallassaaq. Taava siunissami periarfissat allat aamma eqqarsaatigineqarsinnaavoq soorlu inersimasunut ilinniartitsinerit immaqa kommuni atuarfeqarfiit fritidsnævn tamakku suleqatigalugit pilersaarutigaavut. Taavalu massakkut pappialassat ilinniartitsisarnermut tunngassuteqartut katersulaariarlugit aamma tassa kursusartitsisinnaalernissarput naatsorsuutigaarput. Taamaalilluni ulluinnarni ammanerata saniatigut aningaasat isertinneqarsinnaasut amerliartorsinnaariarmata tassa siunissami imminut napatissinnaanerat ilimanarpoq. Sumut allamut ApS-i Maniitsup Timersortarfissuaniittoq arlalinnik aamma periarfissaqartitsivoq. Spilleqarpoq, internetteqarpoq. Taavalu programmi allaffissornermi atorneqartartoq MS Officemik atilik. Aamma taanna ilaavoq. Tassa spillernerup internetternerullu saniatigut assersuutigalugu angerlarsimaffimmi ukiumut aningaasartuutinut naatsorsuuteqarniaraanni imaluunniit pilersaarusiorniaraanni tassa aamma maskiinat atorneqarsinnaapput. Taava pisariitsunnguamik siunissaq aaqqissorneqapajaarsinnaalluni. Maniitsup Kommunia, Sulisaq A/S, Maniitsumi Timersortarfik, Tele Greenlandilu aningaasaliisuupput. Maniitsumi timersorneq aamma aallunneqarluartarpoq. Maniitsumi volleyballertartut arnat angutillu GM-eqarnissaanut sungiusaleruttortut alakkarpagut. GM-imut pereersarpugut. Påskimi Qaqortumukassaagut, taava Qaqortumi GM-issaagut. Ima angutit holdit arfineq-pingasut uunarpoq. Arnat holdit takkuna. Angalaneq akisoorujuuvoq. Ilissi qanoq isillusi aningaasanik katersuiniarsimavisi? Klubbit bingortarput. Taava lodsedlit sponsorininngaanniit, immaqa aamma kommuniminngaanniit tapiissapput. Volleyballertartut sapaatip akunneranut pingasoriarlutik timersortarfimmi sungiusartarput. GM-eqarnissaanullu isumalluarput. Asuu, taama oqaasinaavugut, AVI ullut kingulliit Finalemiinnaavikkami soorlu arnat angutillu. Soorunami neriuppunga tassanissaa uanga aamma ukioq manna. Kisianni holdi allat aamma massakkut pitaassorujussuuvoq, Kangaamiut angutai, holdit pitaassorujussuuvoq. Taava GSS arnata siorna ajugaavoq. Pissanganaq qanoq ippa massakkut. Angutit GSS aamma pitaassorujussuupput, så pissanganaqaaq. Timersornermiit takornariaqarnermut saassaagut. Apussuit piorsaaffiginiarneqaleruttormat takornariat amerlasuut tikittalernissaat naatsorsuutigineqarsimagaluarpoq. Pilersaarulli iluatsinngimmat takornariartitsissutaasinnaasunik allanik ujartuisoqarpoq. Det, vi mener, vi først og fremmest skal tilbyde, det er sådan noget som lystfiskeri. Vi har mange meget fine elve. Vi har en hel del udmærket havfiskeri. Vi er et meget spændende område for kajakturisme. Der er meget stor forskel på naturen fra nord til syd, og kan lave nogle spændende ture. Og så har vi Takornariartitsissutigisartakkagut assigiinngillat. Aalisartitsinerit, qajartortitsinerit, sisorartitsinerillu neqeroorutigisarpagut. Maniitsup eqqaa kooqarluarlunilu angalaarfissaqqittorsuummat takornariaqarnermi tamakku aallunnerusarpagut, Poul Terkelsen oqarpoq. Takornariat tuluit nuanninngaanniit, Amerikaminngaanniit aamma Frankrigiminngaanniit aggersuusarput. Takornariaqartitsivimmit sullinneqartartut ukiuni kingullerni amerlagisassaanngikkaluarlutik amerliartorusaarput. Takornariartitsivimmit sullinneqaratik takornariartartut kisitsisaatigineqanngillat. Taamaattumik oqaatigiuminaappoq ukiumut qasserpiaat takornariartarnersut. Takornariaqarluartillugu takornarianik sullissisartoq ataaseq sulisorineqartarpoq. Ulapaarfiullu nalaani avataaniit ikiortissarsiortoqartarpoq. Mittarfittaarnerullu kingorna takornariat amerliartorusaarnissaat ilimagilluinnaratsigu takornarianik sullissisartunik pisariaqartitsinerulernissaq qularisassaanngilaq, Poul Terkelsen oqarpoq. Takornariaqartitsivik Maniitsumilu katersugaasivik januaarip aallaqqaataaniit allaffeqatigiilerput. Aningaasartuutaasartullu 1,1 million koruuninik missingersuusiorneqarsimallutik. Maniitsumi inuussutissarsiornikkut, ilinniartitaanikkut, takornariaqarnikkut, minnerunngitsumillu timersornikkut ineriartortoqartuarpoq. Aallakaatitaq Maniitsoq marlunnik nanginneqarpoq, tullissaanullu ilanngukkumaassatsinnik atagu qilanaartuusilaariarta. Maniitsup katersugaasiviani ukiut 27 sulisimasoq Thomas Petrussen soraarninngortoq oqaloqatigineqassaaq. Maniitsumi aalisarneq inuussutissarsiutitut pingaarnertut inissisimasoq pillugu susassaqartut oqaloqatigineqassapput. Maniitsumittaaq politiit sulinerat malinnaaffigineqassaaq.